Armina.
Бетінің сәрәне шамағыда ғауа температурасы 15 градус әрден жоғары. Қауіпсіздік мақсатында әуе кемесі толық тоқтағанша өз орындарыңызды сақтамауларыңызды сұраймыз. Шығуға өзіміз шақырамыз. Өтініш өз орындарыңызды салуыңыз үшін деп ұмытпаңыз. Осымен біздің ұшу сапарымыз аяқталды. Әуе кемесінің командирі мен экипажы SCAT Boeing компаниясымен ұшқандарыңыз үшін алғыс айта отырып сіздерге жақсылық тілейді. Назар аударғандарыңызға рахмет. Дамы и господа, добро пожаловать в аэропорт города Астана. Температура воздуха в районе аэропорта 15 градусов выше нуля. В целях вашей безопасности.